Helo, fy enw I yw Sara Erfig a dyma fy ngwaith comisiwn i Disability Arts Cymru. Yn fan hyn mae gennym ni sgrowl sydd yn dangos geiriau o un o adroddiadau ysgol fi. Yn deud bod fi wedi cael llwyddiant yn yr arholiad a hefyd yn dangos brwdfrydedd yn y dosbarth. Ond, os dwi eisiau gwella fy ngwaith ysgrifenedig, mae angen i fi ddarllen fwy o llyfrau Cymraeg. A dyma rhai o'r llyfrau Cymraeg nes i ddarllen pan o'n i'n ifanc. Wel, mae'r Beibl y Plant fan hyn, efo'r lluniau hardd ynddo fo, ag ati. A hefyd Dau yn y gegin, oherwydd o'n i yn aelod frwd o Spondonics ac o'n i'n prynu lot o llyfrau ganddyn nhw a lot o llyfrau Cymraeg ac o'n i'n darllen lot o llyfrau Cymraeg a nes i hyd yn oed wneud cacen siocled gyda Dau yn y gegin. A dyma'r gwybodaeth i gyd o'r holl llyfrau Cymraeg yma o'n i'n darllen. Once o'n i'n gallu darllen, o'n i wrth y modd, nath cymryd amser hir, ond mae'r gwybodaeth i gyd yn llifo lawr i'r ymennydd fan hyn, y ymennydd porffor, oherwydd yr ffisig o'n i'n cymryd at y trawiadau o'n i'n cael, a dwi gyn cwislysau yma yna, cwislysau glas, rhaid i'n gwisgo'n aml. Mae hwn fan hyn yn dangos symbol o'r the butterfly effect a darnau ffisig fan'na, bubbles o ffisig. Mae hein yn codi fan hyn ac yn troi yn pili pala porffor go iawn. Mae un ohonyn nhw yn eistedd ar y tabiau fan hyn, sef geiriau nes i camsillafu yn fy mhrawf dyslexia, a dwi wedi sillafu nhw mewn ffordd ffonetig. Ac mae hein yn cael ei gwylio gan y person nath wneud y prawf dyslexia fan hyn, a dyma'i adroddiad ef, ac fel y gwelwch mae hwnna'n Saesneg. O'n i'n cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, ond oedd y prawf dyslexia yn y Saesneg, a mae hynny dal yn wir heddiw. A mae'r person sydd yn gwneud y prawf, mae'n sbïo, mae'n gweld y tabiau, y geiriau Saesneg yma o'n i'n camsillafu, mae'n dweud waw yn y ffordd. A mae'r waw yn arbed iddo fo, rhwystro fo rhag gweld y tabl treigladau. Pam fo hynny'n bwysig? Cos ydy dyslexia jyst i wneud efo geiriau, camsillafu geiriau? Nac ydy. Mae'n wneud hefo short-term sequential memory disorder. Wel, dyna oedd yn bod efo fi, oedd fy nghof, short-term sequential, be bynnag di hynna'n Nghymraeg, as nes i mond darllen o'n Saesneg, ddim yn gweithio'n dda iawn. A felly dwi'n cael ein anodd dysgu patrymau a rheolau. A beth yw treigladau ond rheolau? Ac mwyn dysgu hynny mae angen cof. Dwi wedi addasu'r tabl, cos gwrth fel arfer mae yna llinellau syth, a wedyn mae yna geiriau a sut i treiglo a pethau. Ond i mi, dyma be mae'r tabl yn edrych fel yn ymhen. Fedra i ddim dysgu y tabl ar fy nghof, oherwydd mae yna pili palod porffor yn y ffordd, a mae geiriau fel trwynol ag ati, maen nhw gyd jyst yn rhyw jumble fan hyn. A mae hynna oherwydd bod fi wedi cael trawiadau. Mae trawiadau hefyd wrth gwrs yn gallu golygu beats, felly dwi wedi rhoi o ar steif yn fan hyn, steif cerddorol, a dwi wedi rhoi bass clef i ddangos trawiad isel ysbryd, tone y darn, ac sy'n effeithio ar y cof. Felly dyna sy'n mynd ymlaen yn fan, ond yr un nath wneud y prawf druan, wrth gwrs, di'n ffili gweld e. Felly iddo fo, mae'n gweld lot o bethau, nath o wneud tabl bach acid score, dwi'n meddwl di enw hwn, a mae'n deud wrth gwrs, mae'n anodd deud unrhyw beth oherwydd fod pob dim mor scattered, o'n i'n brilliant mewn rhai pethau, cwbl gwarthus mewn pethau eraill, ond yn y bôn, mae'n anodd iawn iddo fo, oedd o ddim yn siarad Cymraeg, i asesu fi fel person yn ei arddegau oedd mond di dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. A beth sydd gennym ni fan hyn hefyd, mae gennym ni y trawiad, rili dangos rhyw trawiad yn dod allan
o'r ymenydd. A mae yna drwm yn fan hyn, mae'n edrych yn fach ar y sgrin, cos dwi yn dawnsio i beat drwm fy hun, oherwydd bod fi'n niwro wahanol. A fel rhyw fath o backup i cyflwyno hyn i gyd, cos wrth gwrs pwy dwi i ddeud, wel mae gennai PhD mewn seicoleg clinigol, felly mae gennai'r allu i ddarllen y papurau gwyddonol, a fan hyn mae'n deud seizures and anti-epileptic drugs affect brain development and have long-term neurological consequences, cognitive processing, memory, psychomotor speed. Fel lot o'r problemau sydd gennai i, mi fedrwch chi ddarllen mwy amdanyn nhw mewn erthyglau sydd am trawiadau ac am cyffuriau gwrth trawiadau. Ond wrth gwrs mae hyn i gyd yn Saesneg hefyd, felly. Ond ella chi'n meddwl, wel, 1996 oedd yna, amser maith yn ôl, pan oedd y tîn ifanc. So ddim yn ifanc ddim bellach. Os ni'n meindio, mae dal yn digwydd fan hyn, rwan. Oherwydd, dyn ni dal gyn y prawf trwy gyfrwng y Saesneg. Mae'r waw dal yna. Ac felly, dwi wedi rhoi mae'r cwestiwn yn fanna i ddweud pa mor hir dyn ni'n mynd i orfod aros, cos mae hwn yn broblem mawr, byswn ni'n dweud. Sut fedrwn ni gael system addysg Gymraeg os dyn ni ddim gen y prawf trwy gyfrwng y Saesneg? Mae yna grŵp mawr ohonyn ni felly sydd ddim yn elwa o'r system cyfrwng Cymraeg fel dylun ni. A mae hynny oherwydd gawn ni gael prawf trwy gyfrwng y Gymraeg? Na chawn. Gawn ni gael prawf trwy gyfrwng y Saesneg? Cawn. A mae hwn yn rhyw trope dwi'n rhoi yn lot o fy ngwaith arlunio. Mae o'n dangos rhyw corwynt o dryswch ac ati, am hwnna'n glawio yr ffisig porffor lawr ar yr holl llun. Felly dwi yn browd iawn ohono fo. Dwi wedi gwneud e i gyd mewn pensiliau lliw, ond mae gennau canfas enfawr hefyd, a dwi'n wedi drio wneud rhywbeth ar hynny, ond dyma yr gwaith celf i'r gwaith comisiwn wedi ei darfod. Diolch yn fawr iawn.